El sol se hundía en el horizonte del Atlántico como una herida abierta, tiñendo la playa de Mazagón de un rojo furioso que parecía sangrar sobre las olas. En ese instante, el día de mi graduación en la Universidad de Huelva, alcé la voz por encima del rumor del mar y grité: Carla, me has destruido con tu silencio, y aún así te amo más que a mi propia vida. Sus ojos, esos ojos verdes que siempre me habían anclado al mundo, se clavaron en mí con una mezcla de horror y anhelo, pero antes de que pudiera responder, di media vuelta y corrí hacia la oscuridad, dejando atrás no solo la arena manchada de mis huellas, sino el peso de todos los secretos que nos habían unido y separado. No fue un arrebato impulsivo, aunque en ese momento lo pareciera. Todo comenzó 3 años antes, en las calles empedradas de Huelva, esa ciudad andaluza que huele a mar y a jazmín en primavera, pero que guarda en sus rincones el eco de pasiones reprimidas y familias que asfixian con su amor posesivo. Yo era Rocío, una chica de 22 años entonces, con el cabello negro revuelto por el viento del rocío, ese viento traicionero que arrastra arena y promesas, y un corazón que latía al ritmo de las sevillanas que mi abuela me obligaba a bailar en las fiestas del pueblo. Estudiaba literatura hispánica en la universidad, soñando con escribir novelas que capturaran el fuego de las almas andaluzas, pero mi verdadera historia se escribía en las miradas furtivas con Carla, mi mejor amiga desde la infancia. Carla era el sol de Huelva para mí, rubia, con el pelo corto que le caía en mechones rebeldes sobre la frente, ojos verdes como las aceitunas de la sierra de Aracena, y una risa que podía disipar la niebla del Guadiana. Venía de una familia de pescadores, de esas que viven con los pies en el agua y el alma en la tierra, conservadores hasta el tuétano, con un padre que citaba la Biblia en las comidas dominicales y una madre que tejía mantones de Manila mientras murmuraba oraciones por el alma de su hija perdida. Nos conocimos en el colegio de las monjas, donde las clases de catecismo se entretejían con chismes sobre los chicos del instituto vecino. Pero yo siempre supe que no eran los chicos lo que me quitaba el sueño. Era ella. Carla, con su forma de morderse el labio cuando leía poesía de Lorca, o de rozar mi mano accidentalmente al pasar el pan en las meriendas. Nuestra amistad era un secreto a voces en el barrio de la Orden, donde las casas blancas se apiñan como confidencias susurradas. Pasábamos tardes enteras en la Casa Colón, ese café viejo con aroma a café solo y croissants, hablando de todo y de nada, de las procesiones de Semana Santa que nos aterrorizaban con su solemnidad opresiva, de los veranos en las playas de Isla Cristina donde el calor nos obligaba a sumergirnos en el mar para enfriar no solo la piel, sino el fuego que crecía entre nosotras. Rocío, ¿por qué siempre miras el mar como si te debiera algo?, me preguntaba ella una tarde con los pies colgando del muelle. Porque el mar no juzga, Carla. A diferencia de la gente, respondí, y en ese silencio que siguió, sentí por primera vez el roce de sus dedos en los míos, un roce que no era accidental. El primer beso llegó como una tormenta de levante, inesperado, furioso, inevitable. Fue en la feria de Colombinas, esa fiesta huelveña donde las luces de los farolillos bailan al ritmo de los vinos de la tierra y las sevillanas se convierten en un torbellino de faldas volantes. Habíamos bebido manzanilla en vasos de caña, riendo de las parejas que se besaban en las casetas, ajenas a los ojos vigilantes de las madres chismosas. Ven, vámonos de aquí, me dijo ella, tirando de mi mano hacia el recinto colombino desierto en un rincón oscuro. Bajo la luna llena que iluminaba las torres de la catedral como guardianes mudos, sus labios encontraron los míos. Fue suave al principio, un roce de curiosidad, pero pronto se convirtió en un hambre devoradora, como si hubiéramos estado esperando ese momento toda la vida. Sus manos en mi cintura, mi aliento entrecortado contra su cuello, el sabor salado de su piel mezclado con el dulzor del vino. Dios, Rocío, ¿qué nos estamos haciendo?, murmuró ella al separarnos, pero sus ojos decían que no quería parar. Desde esa noche nuestro mundo se redujo a nosotros dos. Las clases en la universidad se convirtieron en excusas para vernos en la biblioteca de la Facultad de Humanidades, donde nos escondíamos entre estanterías polvorientas para robarnos besos que sabían a tinta y a promesas. Paseábamos por el Odiel al atardecer, con las gaviotas como testigos mudos de nuestras confesiones. Te quiero, Carla. No como a una amiga. Te quiero como el mar quiere a la luna, con una fuerza que me arrastra, le dije una noche sentada en las rocas de la Punta del Sebo. Ella me abrazó su cabeza en mi hombro y susurró, y yo a ti, Rocío. Pero mi familia. Si supieran, nos matarían. Literalmente. Ese nos matarían no era hipérbole en Huelva,
las noticias de honores mancillados y pasiones prohibidas corrían como el viento por los pueblos, dejando cicatrices que no sanaban. Sin embargo, el amor nos cegaba. Planeábamos un futuro imposible, mudarnos a Sevilla, o quizás a Madrid, donde las luces de la gran ciudad podrían ocultar nuestra verdad. Yo escribía poemas para ella en mi cuaderno, versos inspirados en las coplas de las cantaoras flamencas, llenos de duende y desesperación. Eres mi saeta en el pecho, Carla, una flecha que duele y salva, le leía en voz baja, y ella se reía, pero sus ojos se humedecían. Éramos jóvenes, ingenuas, creyendo que el amor podía desafiar las cadenas de la tradición andaluza, esas cadenas forjadas en crucifijos y expectativas familiares. Pero los secretos tienen alas cortas en una ciudad pequeña como Huelva. Mi propia familia no era mejor. Padre minero en Río Tinto con manos callosas y un temperamento que explotaba como las voladuras de la mina, madre, costurera devota, que soñaba con verme casada con un buen chico del barrio. Rocío, ¿qué es eso de pasar tanto tiempo con esa Carla? Las chicas decentes buscan novio, no aventuras, me espetó una mañana, mientras planchaba mi traje de graduación. Mentí como siempre, tejiendo excusas sobre estudios y amigas de la uni. Pero el peso de la mentira crecía, como la marea que sube sigilosa hasta ahogar. El primer conflicto real estalló 6 meses después de nuestro beso. Carla había empezado a distanciarse, alegando exámenes y turnos en la pescadería de su padre. Es solo estrés, mi amor, me decía por teléfono, su voz ronca por el cansancio. Pero yo veía las sombras en sus ojos, las llamadas que cortaba abruptamente cuando su madre entraba en la habitación. Una noche la seguí hasta el puerto, impulsada por un presentimiento que me retorcía las entrañas. Allí la vi, abrazada a un chico del instituto, un tal Miguel, hijo del armador local. No era un beso, solo un abrazo, pero en mi mente se convirtió en la traición suprema. Corrí de vuelta a casa, sollozando en la oscuridad de mi cuarto, imaginando que todo había sido un sueño cruel. Al día siguiente la confronté en el café. ¿Quién es él, Carla? ¿Era yo solo un juego hasta que encontraras a un hombre de verdad? Sus ojos se llenaron de lágrimas. No es lo que piensas, Rocío. Es mi primo, vino de visita. Dios, ¿cómo puedes dudar de mí? Nos reconciliamos esa tarde en la playa con promesas de confianza absoluta, pero la semilla de la duda ya estaba plantada, regada por el veneno de la inseguridad. A medida que se acercaba la graduación, la presión aumentaba. Mi familia organizaba una fiesta en el cortijo de mis tíos, con parientes de 3 provincias y un cura invitado para bendecir mi futuro honorable. Carla, por su parte, luchaba con su padre, que la presionaba para que saliera con el hijo de un socio, un tal Antonio, un buen partido para una chica como tú. Si no lo haces, te echo de casa, Carla. No cría una hija para que ande con vicios modernos, le oí gritar una noche a través de la ventana entreabierta. Ella me lo contó después, acurrucada en mi cama, su cuerpo temblando contra el mío. No sé cuánto más aguanto, Rocío. Te amo, pero este amor nos está matando. Y entonces llegó el día, el sol abrasador de junio, los togas negras ondeando en el paraninfo de la universidad, los aplausos huecos que resonaban como juicios. Me gradué con honores en literatura, pero mi mente estaba en ella, en el asiento de la tercera fila donde se sentaba, radiante en un vestido azul que realzaba sus ojos. Después de la ceremonia, mientras la multitud se dispersaba hacia las tabernas del centro, la arrastré hacia la playa de Mazagón, ese rincón salvaje donde las dunas guardan los secretos de los enamorados. El mar rugía, como si supiera lo que iba a pasar. Carla, no puedo más. Hoy, en este día que debería ser de celebración, te confieso todo, me has destruido con tu miedo, con tus dudas, pero te amo tanto que duele. Y si no podemos ser libres, prefiero desaparecer. Mis palabras salieron como un torrente crudo andaluz en su pasión desbordada. Ella se quedó helada, su rostro pálido bajo el sol poniente. Rocío, espera. Pero no esperé. Corrí, dejando atrás el eco de su voz, el salitre en la piel y el corazón hecho trizas. Huyendo de la playa, mis pies me llevaron de vuelta a la ciudad como un autómata, atravesando las avenidas de palmeras que flanquean el Nuevo Colombino, donde los niños jugaban ajenos al drama de los adultos. El peso de mi confesión me aplastaba, pero en el fondo, una parte de mí se sentía liberada, como si hubiera gritado al fin contra el viento que siempre nos había silbado advertencias.
Llegué a casa en la orden, esa barriada obrera con sus balcones llenos de geranios rojos y el olor a fritura de churros que se colaba por las ventanas. Mi madre me vio entrar, el vestido de graduación arrugado y manchado de arena, los ojos hinchados. ¿Qué te pasa, hija? Pareces un fantasma de la Semana Santa. Mentí de nuevo, nada, mamá, solo el calor y las emociones. Subí a mi habitación, cerré la puerta y me dejé caer en la cama, el crucifijo de la pared mirándome como un juez silencioso. Esa noche, la fiesta familiar se convirtió en un infierno disfrazado de celebración. El cortijo de mis tíos en el aljaraque bullía de parientes, tías con mantillas bordadas, primos borrachos de fino, y mi padre presidiendo la mesa con su vozarrón de minero, brindando por el futuro de Rocío, que Dios la bendiga con un buen marido y hijos sanos. Reí cuando tocaba, bailé sevillanas con mi primo Javier, pero mi mente estaba en la playa, en el rostro de Carla congelado en shock. ¿La habría perdido para siempre? ¿O mi huida impulsiva sería el catalizador para que ella eligiera? El teléfono vibró en mi bolsillo una docena de veces, mensajes suyos, por favor, vuelve. Hablemos. No respondí. El silencio era mi arma, la única forma de obligarla a enfrentar lo que éramos. Al día siguiente Huelva amaneció envuelta en la bruma del Odiel, esa niebla que sube del río como un velo de secretos. Fui a la universidad por última vez, a recoger mi título en la secretaría, pero en realidad buscaba señales de ella. La encontré en el patio de la facultad, sentada en el banco bajo el naranjo con las rodillas abrazadas y el pelo revuelto por el viento. Rocío, dijo al verme, levantándose como un resorte. Su voz era un hilo frágil como las cañas del Guadiana. Nos abrazamos allí mismo entre estudiantes indiferentes, y el mundo se redujo a su calor contra mi pecho. Lo siento, murmuró. Tengo miedo. Mi padre me ha encerrado en casa desde anoche. Dice que si no corto con esas tonterías me deshereda. Pero no puedo, Rocío. No puedo vivir sin ti. Hablamos durante horas en un rincón del café de la facultad, planeando nuestra escapada. Vayámonos a Sevilla, propuse. Allí puedo dar clases particulares mientras busco trabajo en una editorial, y tú podrías estudiar Bellas Artes, como siempre quisiste. Ella asintió, sus ojos brillando con una esperanza temerosa. Pero en el fondo sabía que no sería fácil. Huelva no suelta a sus hijos tan fácilmente, es como una amante celosa, con sus playas que llaman de vuelta y sus tradiciones que atan como algas. Esa semana nos vimos a escondidas, en la ermita abandonada de la Virgen de la Bella, donde rezábamos no a Dios, sino a nosotras mismas, en los olivares de la sierra, donde el silencio solo se rompía por nuestros susurros y risas ahogadas. Sin embargo, la duda que planté en el puerto no había muerto. Una tarde, mientras caminábamos por el mercado del Carmen, vi a Carla saludar efusivamente a una mujer mayor, elegante, con un collar de perlas y un acento que no era de Huelva. ¿Quién es?, pregunté después, el veneno subiendo de nuevo. Mi tía de Sevilla, Rocío. Viene a visitarme. Pero su evasión me carcomió. Esa noche husmeé en su teléfono mientras dormía en mi cama, un acto de traición que ahora me avergüenza. Encontré mensajes: Carla, cariño, sigues con esa fase. Tu madre y yo te ayudamos a superarlo. Ven a pasar el verano conmigo, lejos de tentaciones. Eran de su tía, pero las palabras fase y tentaciones me golpearon como bofetadas. ¿Me veía a ella como una enfermedad? ¿O era solo el eco de la familia? El conflicto estalló una semana después, en la víspera de nuestra huida planeada. Habíamos ahorrado lo suficiente para un mes en Sevilla, yo vendí mis joyas de la primera comunión, ella robó del cajón de su madre. Pero en el puerto, esperando el autobús nocturno, llegó Miguel, el primo del abrazo. No era primo, era un amigo de la infancia y la foto que vi era de una fiesta donde bailaban, inocente, pero mi paranoia la había torcido. Dime la verdad, Carla. ¿Has estado viéndolo a mis espaldas? ¿Es por el que dudas? Gritaba en la oscuridad del muelle, las luces de los barcos parpadeando como ojos acusadores. Ella palideció. ¿Estás loca, Rocío? ¿Cómo puedes? Después de todo, ¿me acusas de eso? Lágrimas corrían por su rostro y en un arrebato me empujó. Vete tú sola. Si no confías en mí, no mereces mi amor. Regresé a casa destrozada, el billete de autobús hecho trizas en mi bolsillo.
Pasé días en cama, fingiendo una gripe, mientras mi mente giraba en espirales de culpa y rabia. Huelva, con su calor asfixiante de julio, parecía conspirar contra mí. Las procesiones de la Virgen del Rocío en el pueblo vecino me recordaban sacrificios imposibles, y las noticias locales hablaban de un escándalo en una familia gitana por un amor prohibido, con el padre desterrando a su hija. ¿Sería ese nuestro destino? Carla no llamó. Su silencio era un muro más alto que las murallas de la antigua colonia fenicia. Pero el amor, ese duende andaluz, no se rinde fácilmente. 2 semanas después, una carta llegó a mi buzón, su letra temblorosa en el sobre, perfumado con jazmín. Rocío, mi vida. Fui cobarde. Mi tía me convenció de que era una fase, pero cada noche sueño contigo. He peleado con mi padre, me ha echado. Estoy en la pensión de la calle Vázquez López. Ven, por favor. Te necesito. Corrí hacia allí, el corazón martilleando como un tambor de flamenco. La encontré en la habitación cutre con maletas a medio hacer y ojos rojos. Nos fundimos en un abrazo que borró las dudas, al menos por esa noche. Nunca más, Carla. Somos nosotras contra el mundo. Pero el mundo de Huelva no nos dejaría ir sin pelear. La familia de Carla contraatacó con saña. Su padre, un hombre corpulento con bigote de marinero y fe católica inquebrantable, la buscó por toda la ciudad, amenazando a mis parientes. Esa Rocío es una influencia maligna, una desviada que corrompe a mi hija. Mi padre, no menos conservador, me confrontó en la cocina. He oído rumores, Rocío. Si es verdad, te juro por la Virgen que no pisarás esta casa. El escándalo se extendió como reguero de pólvora, vecinas chismorreando en el mercado, compañeros de universidad lanzando miradas de juicio. Decidimos huir de nuevo, esta vez a pie, hacia la estación de tren. Pero en el andén, bajo la lluvia torrencial de un agosto caprichoso, apareció su madre, con un rosario en la mano y el rostro surcado de lágrimas. Hija, vuelve. Dios te perdona, pero esto es pecado mortal. Carla vaciló, su mano apretando la mía hasta doler. ¿Qué elijo, Rocío? ¿A ellas o a ti? Elegí por ella, o eso creí. Vete con ellas. Yo no seré la cadena que te ate a la infelicidad. La empujé suavemente hacia su madre, y el tren partió sin mí, llevándose mi alma. Pero no era el fin, era el comienzo de la traición más profunda. Los días siguientes fueron un borrón de dolor, como si Huelva se hubiera convertido en un laberinto de espejos rotos donde cada reflejo me devolvía una versión más fragmentada de mí misma. Me inscribí en un curso de verano en la universidad sobre García Lorca, buscando refugio en las palabras del poeta granadino que tanto había amado el fuego prohibido. Verde que te quiero verde, recitaba en las aulas vacías, pero el verde de los ojos de Carla me perseguía en sueños, un verde traicionero ahora. No supe de ella durante semanas. Su familia la había aislado en el pueblo de Punta Umbría, bajo la vigilancia de tías piadosas y curas que rezaban exorcismos disfrazados de consejos. Yo, meanwhile, fingía normalidad, ayudaba a mi madre en la costura, salía con primas a la playa de Nuevo Umbría, donde el sol quemaba la piel pero no el alma. Un atardecer, mientras caminaba por el sendero de las dunas, encontré una concha marina con una nota dentro como en las leyendas de marineros enamorados. Rocío, no fue mi elección. Mi madre me obligó a prometer que te olvidaría. Pero no puedo. Encuentra la forma. C. Mi corazón latió con furia renovada. Planeé una visita secreta, alquilé una bicicleta y pedaleé los 15 kilómetros hasta Punta Umbría bajo la luna, el viento salobre azotándome el rostro como un latigazo de reproche. Llegué a la casa familiar al borde del acantilado, una construcción blanca con bugambillas trepando por las paredes. Golpeé la ventana trasera, y allí estaba ella, pálida como un fantasma de las nieves eternas de Sierra Nevada. Nos besamos a través del cristal empañado, un beso frustrado por la barrera invisible de la familia. He prometido ir a misa todos los días, Rocío. Dicen que es posesión del demonio. Pero es mentira, es amor. Sus palabras me desgarraron. Hablamos en susurros hasta el alba, planeando una segunda huida, esta vez definitiva. Iré a Sevilla primero, me quedaré con una amiga de la uni. Tú ven en una semana, con lo que puedas. Sellamos el pacto con un mechón de su pelo rubio envuelto en un pañuelo, un talismán contra las fuerzas que nos separaban.
Pero el destino, ese dios andaluz caprichoso, tenía otros planes. 2 días después, recibí una llamada de un número desconocido. Era Miguel, el amigo del puerto. Rocío, tienes que saberlo. Carla está prometida. Su padre la obligó con la familia de Antonio, el armador. La boda es en Navidad. El mundo se derrumbó bajo mis pies. Corrí al teléfono público del barrio y marqué su número, pero una voz desconocida respondió, su tía, que colgó con un no llames más, pecadora. La rabia me consumió, imaginé escenas de violencia doméstica, de Carla forzada a un vestido blanco que no quería, de un anillo que la encadenaría a una vida de mentiras. Decidí confrontar el mal en su raíz. Fui a la pescadería del padre de Carla en el muelle del Muelle de Levante, donde el olor a sardinas y redes mojadas impregnaba el aire. Él era un coloso con manos como redes de arrastre y ojos que perforaban como anzuelos. Tú. La que envenena a mi hija, rugió al verme. Señor, solo quiero hablar con ella. No es pecado amar. Sus carcajadas retumbaron como truenos. Amor, dices. Eso es sodomía, niña. La Iglesia lo dice claro. Si vuelves, llamo a la policía. Salí de allí temblando, pero no derrotada. Esa noche escribí una carta febril. Carla, si te casas, muere una parte de mí. Elige o te perderé para siempre. La respuesta llegó en forma de visita inesperada. Carla apareció en mi puerta al anochecer, con un moretón en el brazo oculto por la manga larga y ojos hinchados. Me escapé, Rocío. Mi padre me pegó cuando encontró la concha. Dijo que eras el diablo. La abracé sintiendo sus costillas bajo la piel, el peso de la opresión familiar. Nos vamos ya. Toma lo que tengo. Empaquetamos en minutos, mi cuaderno de poemas, su collar de conchas, un poco de dinero y sueños rotos. Tomamos el primer tren a Sevilla, sentadas en el vagón de tercera, con las manos entrelazadas bajo la manta raída. Huelva se alejaba por la ventana, sus luces parpadeando como lágrimas contenidas. Sevilla nos recibió con su bullicio caótico, el Guadalquivir serpenteando como una vena abierta, las calles del barrio de Santa Cruz llenas de patios floridos y el aroma a azahar que prometía renacimiento. Nos instalamos en un piso compartido en Triana, con una casera andaluza viuda que nos guiñó el ojo al vernos de la mano. Aquí, chicas, el amor es como el flamenco, apasionado y sin cadenas. Trabajé de camarera en un bar de la Alameda, sirviendo tintos de verano a turistas que ignoraban nuestras historias. Carla dio clases de dibujo a niños en un centro cívico, su talento floreciendo como las bugambillas en primavera. Por primera vez fuimos libres, besos en el parque de María Luisa al atardecer, cenas de espinacas con garbanzos compartidas en el suelo, noches de confidencias donde le leía mis poemas y ella dibujaba mi rostro dormido. Pero la libertad tiene precio. Las cartas de Huelva llegaron como cuervos, mi madre suplicando regreso, hija, el escándalo nos mata, el padre de Carla amenazando demandas por secuestro moral. Y luego el primer secreto revelado, una noche mientras rebuscaba en su maleta por aspirinas, encontré una foto arrugada, Carla de adolescente, abrazada a una chica morena en una playa. ¿Quién es?, pregunté, el corazón en la garganta. Ella se sonrojó. Nadie, Rocío. Una amiga de verano en Cádiz. Pero mentía, lo vi en su mirada esquiva. Presioné y salió la verdad, había tenido una novia antes en secreto, que la dejó por miedo a la familia. Pensé que eras diferente, que no repetirías el patrón. La acusé de no haber confiado en mí desde el principio. Tú que me vigilabas como un celoso de telenovela. La pelea fue épica, voces alzadas en el piso, platos rotos contra la pared. Si no me dices todo, me voy, grité. Ella lloró, quédate. Te lo contaré todo, pero no me abandones. Nos reconciliamos al amanecer en la cama revuelta, prometiendo transparencia. Pero la semilla de la traición había germinado de nuevo. Meses después, en Sevilla, conocí a una editora en una lectura poética, Elena, una mujer de 35 con ojos negros y una risa que evocaba las coplas de Pastora Pavón. Me ofreció publicar mis poemas. Tienes duende, Rocío. Pero necesitas pulir el dolor. Flirteó sutilmente y yo, herida por las dudas pasadas, respondí. No fue infidelidad física, nunca la toqué, pero las cenas tardías, los mensajes inocentes, se convirtieron en mi escape.
Carla lo olió, estás distante. ¿Hay alguien? Negué, pero la culpa me carcomía como el óxido en las rejas de la Giralda. El clímax llegó en Navidad, cuando regresamos a Huelva para una tregua familiar fingida. La boda de una prima nos obligó, yo con mi familia, ella con la suya, bajo la misma catedral de la Merced. En la procesión nos rozamos las manos en la multitud, un roce que era fuego. Pero en la cena posterior, vi a Carla hablando animadamente con Antonio, el prometido evitado, ahora casado con otra pero aún orbitando su familia. Risas compartidas, un abrazo de felicitación. Mi paranoia explotó. Esa noche en el hotel compartido a escondidas, la confronté, sigues coqueteando con él. ¿Es por eso que dudas siempre? Es mi pasado, Rocío. Tú eres mi presente. ¿Por qué no confías? La pelea escaló, secretos salían a borbotones, su exnovia, mis coqueteos con Elena. Me traicionaste primero con tus mentiras, gritó ella. Y tú con tus sombras, repliqué. Huí de nuevo esta vez a Sevilla sola, dejando una nota, necesito tiempo. O nos destruimos mutuamente. Pero el destino giró, una carta de su tía reveló el secreto final, Carla había considerado la boda con Antonio para protegerme, para desviar sospechas. Una traición nacida del amor, pero traición al fin. El dolor me impulsó a un acto impulsivo, reservé un billete a Nueva York, becada por un programa de intercambio literario. Desaparezco como prometí, pensé. Pero antes, una última confesión en Huelva. El viaje a Nueva York fue un exilio autoimpuesto, un salto al vacío desde las costas andaluzas al acero frío de Manhattan. Dejé Sevilla con el corazón en jirones, el maletín lleno de manuscritos inéditos y el sabor amargo de la traición en la boca. El avión despegó sobre el Guadalquivir, y con él se fueron las imágenes de Huelva, las playas doradas de Mazagón, el rumor del Odiel, el eco de las saetas en Semana Santa. En la Gran Manzana, todo era ajeno, rascacielos que arañaban el cielo como dedos acusadores, calles atestadas de taxis amarillos y rostros anónimos que no juzgaban mi historia. Me instalé en un apartamento diminuto en Brooklyn, compartido con una poeta latina de Puerto Rico llamada Sofía, quien me recibió con un abrazo y un plato de arroz con gandules. Aquí, mija, el amor es como el jazz, improvisado y sin reglas. Los primeros meses fueron un bálsamo y un tormento. Daba clases de literatura española en una universidad comunitaria, recitando fragmentos de Lorca a estudiantes yanquis que lo pronunciaban, Lorca, como si fuera un vino californiano. El amor en Andalucía es sangre y fuego, les decía, pero mis palabras sonaban huecas, ecos de un fuego extinguido. Escribía furiosamente poemas sobre Carla, sobre la playa de la graduación donde todo se rompió, sobre el mechón rubio que aún guardaba en mi joyero como un relicario pagano. Enviaba postales a mi madre, todo bien, echo de menos el olor a mar, pero nada a ella. El silencio era mi escudo, aunque cada noche soñaba con sus ojos verdes, acusándome desde la oscuridad. Nueva York me transformó. Caminaba por el Eagle Line al atardecer con el Hudson brillando como el Odiel en miniatura, y me permitía flirteos inocentes, una cena con un editor judío, un beso robado en un bar de Greenwich Village con una activista queer. Nada serio, eran parches para el vacío. Pero el pasado no se deja atrás tan fácilmente. Una mañana de invierno, nevada cubriendo las aceras como un manto de olvido, recibí un paquete de Sevilla, mi cuaderno de poemas, devuelto por Elena con una nota, publicaré lo que quieras, pero vive primero. Dentro una carta de Carla, en papel rayado como los de nuestra universidad. Rocío, supe por tu madre que te fuiste. ¿Por qué no me dijiste adiós? Mi tía me contó todo, la foto, la propuesta falsa a Antonio. Era para protegerte, para que mi padre no te buscara. Pero te perdí. Si lees esto, vuelve. O al menos dime que estás viva. Lloré en el metro ajena a los pasajeros que me miraban con esa curiosidad distante de los neoyorquinos. ¿Volver? Huelva me parecía una jaula ahora, con sus tradiciones que asfixiaban y familias que dictaban destinos. Pero el amor, ese lazo invisible, tiraba de mí como las mareas del Atlántico. Decidí responder no con palabras sino con acción, reservé un vuelo de regreso para el verano, planeando una visita sorpresa. Mientras profundicé en terapia, un lujo americano que Huelva ignoraba, con una consejera lesbiana que me hizo desentrañar las capas de mi dolor. Tu traición no es solo suya, Rocío.
Es el peso de una cultura que os criminaliza. Hablamos de la homofobia internalizada, de cómo el machismo andaluz se filtraba en nuestras dudas, convirtiendo el amor en campo minado. El clímax inesperado llegó en primavera, durante una lectura en el New York Poets Café. Leí un poema nuevo, en la playa de Mazagón, confesé mi ruina / tu silencio fue el mar que me ahogó / pero en el exilio, aprendo a nadar. La sala aplaudió pero entre el público un rostro familiar, Sofía, mi compañera de piso, había invitado a una amiga de España. Era la ex de Carla, la morena de la foto, ahora viviendo en Queens como diseñadora gráfica. Me llamo Laura, se presentó después, con una sonrisa que era daga. Carla me habló mucho de ti. Dice que fuiste su gran amor, pero que la destruiste con celos. Sus palabras fueron veneno puro. Ella te mintió desde el principio. ¿Sabías que planeó casarse conmigo antes de conocerte? Solo huyó por cobardía. El mundo giró. Confronté a Laura en un café cercano, bajo la lluvia neoyorquina que lavaba las aceras. Dime la verdad. Ella, con ojos cansados, confesó, Carla y yo fuimos amantes a los 17. La dejé porque su familia nos amenazó. Pero ella. Siempre duda, Rocío. Es su forma de sobrevivir. Te ama, pero el miedo la paraliza. Regresé al apartamento destrozada, borracha de Manhattan y de rabia. Llamé a Carla por primera vez en meses. Tu ex me encontró. ¿Cuántas mentiras más, Carla? ¿Soy solo otra en tu cadena de huidas? Su voz al otro lado, quebrada por el Atlántico, Rocío, no es así. Laura es pasado. Vuelve, por Dios. He cambiado, estoy en terapia en Sevilla, luchando por nosotras. Pero la duda era un abismo ahora. No sé si puedo. Decidí volver, no por ella, sino por mí. El vuelo aterrizó en Sevilla bajo un sol abrasador de julio, el aire cargado de azahar y recuerdos. Tomé un tren a Huelva, el corazón latiendo como un bulería flamenca. La ciudad me recibió con su abrazo traicionero, el odiel sereno, las calles llenas de veraneantes. Fui directamente a la playa de Mazagón, el lugar de nuestra confesión. Allí estaba ella, sentada en la arena, con un vestido blanco idéntico al de la graduación, el pelo corto ahora teñido de castaño para empezar de nuevo. Rocío susurró al verme, levantándose como un sueño hecho carne. Nos abrazamos bajo el sol poniente, pero no era reconciliación fácil. He mentido por miedo, por protegernos, admitió. Mi familia me forzó a todo, la propuesta a Antonio, el silencio con Laura. Pero tú. Tus celos me ahogaron. Le conté de Nueva York, de Laura, de mis flirteos. Ambos traicionamos, Carla. Pero el amor no es perfecto, es humano. Hablamos hasta la noche desentrañando capas, su trauma familiar, mi inseguridad heredada de una sociedad que nos hacía invisibles. En Huelva seremos discretas, pero juntas, propuse. Ella asintió, lágrimas saladas como el mar. Pero el verdadero clímax aguardaba. Esa noche en su nuevo piso en el centro, había alquilado con un trabajo en una galería, un golpe en la puerta. Era su padre, con ojos enrojecidos no de ira, sino de arrepentimiento. Hija, leí tu carta. Y la de Rocío. Dios me ha hablado en sueños. No era un milagro, era el tiempo y quizás una charla con un cura progresista. No apruebo, pero os quiero. Dadme tiempo. Mi familia siguió igual, mi madre me abrazó en secreto, sea lo que sea, eres mi hija, mi padre gruñó, pero no me echó. El regreso a Huelva no fue un cuento de hadas andaluz, sino una danza lenta, como un fandango que avanza y retrocede al ritmo de las palmas contenidas. Instalamos en un pequeño apartamento en el barrio de El Obelisco, con vistas al Odiel y balcones donde colgamos tiestos de albahaca para ahuyentar los malos espíritus. Yo publiqué mi primer poemario, Duende Prohibido, gracias a Elena, que resultó ser aliada, no rival, escribe por las dos, Rocío. El amor lesbiano en Andalucía necesita voces. Carla expuso sus dibujos en la galería local, retratos de mujeres fuertes inspirados en las pescadoras de la costa, con ojos que desafiaban al mar y a la tradición. La vida cotidiana era nuestra rebelión sutil, desayunos de churros con chocolate compartidos en la cama, paseos por la ría de Huelva al amanecer, donde las aves migratorias nos recordaban que el amor, como ellas, podía surcar tormentas.
Pero los conflictos no desaparecieron, eran ecos persistentes. La familia de Carla nos vigilaba, cenas tensas donde su madre rezaba extra por la salvación de las almas, y su padre evitaba mi mirada, murmurando que Dios os guíe, como una maldición disfrazada. Mi propia familia era un campo minado, mi padre, endurecido por la mina, explotó una noche en la comida dominical. Esto es vergüenza, Rocío. ¿Qué dirán en el pueblo? Mi madre intervino con voz temblorosa, amor es amor, marido. La Virgen perdona. Fue el comienzo de una tregua frágil, él se fue a fumar, pero no me desterró. Las dudas internas eran el verdadero enemigo. Una noche de tormenta con el levante azotando las ventanas, Carla confesó un nuevo secreto. Durante mi ausencia en Nueva York, había visto a una terapeuta que le sugirió explorar su bisexualidad con un hombre como terapia. No lo hizo, pero la idea la carcomía. Siento que te fallo, Rocío. ¿Y si no soy suficiente? Mi respuesta fue un torrente de lágrimas y rabia basta de autoflagelación. Somos humanas, no santas. Pero si dudas, dilo ahora. Nos abrazamos bajo los truenos, prometiendo terapia conjunta en Sevilla, donde una psicóloga especializada en parejas queer nos ayudó a desarmar las bombas, la homofobia internalizada, los celos como herencia cultural, el miedo a la soledad en una sociedad que aún susurraba a marimacho a nuestras espaldas. El alto trao final llegó en el Día de la Hispanidad, esa fiesta huelbeña llena de desfiles y orgullo herido. Carla y yo habíamos planeado un viaje a las cuevas de la Sierra de Aracena, un refugio romántico. Pero en la estación un grupo de antiguos compañeros de universidad nos abordó, chismes sobre la pareja de lesbianas que avergüenza a Huelva. Uno, borracho de rebujito, escupió volved al armario, desviadas. Carla se congeló, el pánico antiguo subiendo como bilis. Yo, impulsada por el duende de Lorca, le respondí, el armario es para los cobardes. Nuestro amor es tan español como el flamenco, apasionado y sin miedo. La multitud murmuró, pero una mujer mayor, una viuda del barrio, aplaudió, bien dicho, niña. En mis tiempos el amor era amor, punto. Ese incidente nos unió más. Regresamos de Aracena con promesas renovadas, formar una familia no biológica, quizás adoptar en el futuro, o simplemente ser tías adoradas para los sobrinos. Carla pintó un mural en nuestra pared, dos mujeres entrelazadas contra un fondo de olas atlánticas, titulado Confesión en la playa. Yo escribí el epílogo de mi libro, Desaparecí para renacer. Amándola, me destruí, amándola, me reconstruí. Hoy, 2 años después de aquella graduación fatídica, Huelva nos ha adoptado a su manera, no con fanfarrias, sino con silencios cómplices. Mi padre me invita a cazar en la sierra, sin preguntas, la madre de Carla teje mantones para nuestra casa. No es perfecto, aún hay miradas en el mercado, dudas en las noches de insomnio, pero es nuestro. El amor en esta tierra de pasión y cruz, no es una victoria ruidosa, sino una supervivencia poética. Y en la playa de Mazagón, donde todo comenzó, volvemos cada atardecer, mano en mano, dejando huellas que el mar no borra. En el fondo sé que la destrucción fue necesaria, nos pulió como las olas pulen las conchas, revelando la perla dentro. Amarla me destruyó, sí, pero renací en sus brazos, libre al fin en la tierra que nos vio nacer.